Yacharankichu manachu? Qan hayk'a kutitan qan kay Temu nisqamanta wawqiy panay chay ukhuntakama imaymanallata rantikunki kunanqa, eh? Kunanqa China llaqtamanta manañan sasañachu imapas rantikuy. Kunanqa kay tiendamantapas rantikuwaq hinallaña kanqa, wasiykipi hatuna wasimantapas rantikuwaq hinan kan. Ichaqa huk manaya kunachillanmi chayamusunki, aswanpas chunka a vecesqa huk killapi ima chayamusunki. Chaymi wawqiy, imataq kunan pasaron? ¿Qué ha pasado? El barco que estaba transportando containers completos de productos de Temu. Maytaq chay Temu kara? Internetpi rikunki riki, sapa p'unchay YouTube qhawaqtiyki Temu, Temu, Temu nispa lluqsimun. Ichaqa chaysi hunt'a barcopi hamusharan imaymanata q'ipiykuspa. Hinaspa kunan imanarunmi? Unu ukhuman chinkaykapun, ha naufragado en el mar con toda la mercadería de Temu. A ver, ¿qué pasa si has pedido algo y estaba viniendo en ese barco? Imaynan kanqa kunan chay? Chaymi wawqiy, kay hay comprar siempre del extranjero tiene riesgo y no siempre es pues seguro. Aunque digas que es seguro, por ejemplo, como en este caso, podría sufrir un poco más un problemas mecánicos, el barco se hunde, no llega tu producto, situaciones de ese estilo. Chaymi wawqiy panay kay Temu nisqamanta willakuy.